Alif syarah. Nyan baca tu. Jangan jadikan DPRA tempat lindungi mafia dan bandit-bandit di Aceh. Ya, nyan Ibu Martini peugah, keu lôn peugah. Ya, ban. Cuman Ibu Martini nyoe kon DPRA cit. Peue gobnyan na geulindungi mafia-mafia dan bandit-bandit di Aceh. Nyan wallahu alam. Ya, ban. Jadi, uroe nyoe, mafia dan bandit kon lé bak filem. Beureukan bak filem dah kalon. Mafia, bandit-bandit beureukan bak filem. Uroe nyoe ka na dalam kanto DPRA. Ka na dalam kanto DPR Aceh. Ya, ban. Nyan kiban cara tamong hom, wallahu alam. Ha, ilôn hana teupeue. Kiban cara tamong ilôn, wallahu alam, hana lôn teupeue. Karena lôn kon DPR, kon DPR dan lôn masyarakat biasa. Ya, ban. Ya, Ibu Martini peugah. DPR Aceh pelindungi mafia dan bandit Aceh. Uroe nyoe meunoe lakheun jih. Pakon DPR Aceh geulindungi mafia dan bandit Aceh? Karena uroe nyoe memang hana geulindungi bandit-bandit dan mafia uroe nyoe dalam DPR Aceh. Gobnyan hana jeuet peugah sapeue. Nyan ban, hana jeuet peugah sapeue. Teukeudi keuneuk pajoh meubiôk keunan péng-péng rakyat kan. Bocor trôp. Karena uroe nyoe payah tameungon bandit-bandit dan mafia dalam DPR Aceh. Nyan ban. Uroe nyoe lagèe nyan payah peugah. Payah tameungon ngon bandit nyang jameun nyoe. Bèk tapeungon ngon aneuk muda. Nyang tapeungon aneuk muda, takot tu hana jeuet tapeugah sapeue. Sabab uroe nyoe di Aceh teungoh dikuasai oleh bandit-bandit dan mafia. Nanggroe Aceh nyoe teungoh dikuasai oleh bandit dan mafia. Maka jih uroe nyoe payah tameungon bandit dan mafia. Keucuali Aceh nyoe teungoh dikuasai oleh para ulama, para aneuk-aneuk muda, nyan payah tameungon ulama dan aneuk muda. Nyan ban jih ka meunurot kondisi Aceh nyoe soe nyang kuasai. Nyan ban meusti dikuasai oleh ureueng além tapeugah bunoe lagèe ulama-ulama, nyan payah tameungon ngon ulama. Apalagi uroe nyoe Aceh nyoe teungoh dikuasai oleh peutinggi, peutinggi GAM, panglima GAM. Ha. Aceh nyoe teungoh dikuasai oleh panglima GAM. Maka jih uroe nyoe payah tameungon ngon awak GAM, ngon peutinggi-peutinggi. Ya, bah. Memang hana tapeungon awaknyan, jibloh deh. Sebab awaknyan uroe nyoe teungoh kuasai Aceh. Ya, bah. Peutinggi-peutinggi KPA uroe nyoe teungoh kuasai Aceh. Jadi, keu meunurot kondisi, keu meunurot keadaan. Meunyoe uroe nyoe keadaan teungoh dikuasai oleh KPA uroe nyoe, oleh panglima, payah taikot panglima lah. Payah tameungon ngon panglima. Ka nyang mana? Ya, bah. Jadi, uroe nyoe lôn peugah, nyang peureulèe lôn peugah uroe nyoe, dalam kanto DPR Aceh uroe nyoe le bandit-bandit dan mafia untuk peuhabéh péng rakyat Aceh. Nah, bah. Untuk peuhabéh péng rakyat Aceh. Nah, maka jih naseb Aceh lagèe nyoe. Ya kan? Maka jih naseb Aceh lagèe nyoe. Péng JKA dirampok, soe rampok? Dan mafia bandit-bandit nyang na di Aceh. Uroe nyoe bèk teugan-teugan lé tapeugah haba. Peue teuma teugan tapeugah haba. Makin teugan yö-yö tapeugah haba bak media, semakin merajalela awaknyan ipeubuet peue-peue nyang jeuet. Ka jih uroe nyoe pemuda-pemuda Aceh nyan na bak media neugunakan ju, bèk neukheun keu ureueng, bèk neukheun pribadi. Neukheun ju keu keulompok, tateuna ju awaknyan. Tayö tu. Hak, na hak kritik di tanyoe rakyat Aceh. Takalon kondisi lagèe nyoe Aceh. Na hak kritik di. Ka na hak kritik. Bèk yö ilok penjara. Kadang na ureueng nyang lapor, bèk yö lapor. Jeuet talapor balik. Jeuet talapor balik. Nangon cit, hana ngon. Ateueh keubeunaran tapeugah haba, keucuali ateueh keusalahan tapeugah haba jeuet. Nyoe tapeugah haba ateueh keubeunaran. Nampak, demi keupeuntengan rakyat Aceh. Ya kan? Pakon lagée nyoe kondisi nanggroe tanyoe? Karena uroe nyoe teungoh dikuasai oleh bandit dan mafia. Lagée Ibu Martini peugah nyoe. Ibu Martini berani peugah lagée nyan. Ha, teungoh berani lah peugah lagée nyan. Mungkin na roh gobnyan di dalam nyan, ho, mana teupeue tanyoe, wallahu alam. Pokok jih lôn peugah nyoe lama nyoe ureuëng duduek lam kanto. Ureuëng duduek lam kanto nyan mafia dan bandit-bandit. Ya, lagi di dalam kanto DPR Aceh. Ya kan? Gubernur inan, bupati, ya kan? Pokoknya ureuëng nyang pajoh péng rakyat. Ya memang hana pajoh péng rakyat, mungkin ya tu lah. Ya mana hana manfaat. Nampak. Kemudian cara yang kedua, semoga bermanfaat. Kan nuso bandit-bandit lah. Bandit mafia kan nuso kan. Nyang bahaya bandit lah. Ha, Ibu Martini peugah. Nyan kan lôn peugah, Ibu Martini nyang peugah. Bèk lôn peugah, dia fitnah dia dari lôn kan. Nyan Ibu Martini.